Tere hommikust! Täna kutsun ma teid kaasa Ode argipäeva. Nagu ikka, algab ka minu argipäev koos perega kodus, mõnusasti hommikulauas. Meie teeme enamus valikuid Raplamaalt. Nüüd alles neljapäeval õnnestus meil taas skoorida Hoovi Otilt pargiresto sepikut ja Männiku piimalammaste praejuustu, mis on meie laste lemmik. Värsked asjad tulevad enamasti meil oma aiast. Minu väike ettevõtte Ode Design osaühing sai alguse 2015. aastal. Aga see nimi ise, Ode, on tegelikult sündinud juba koos minuga. Minul on siuke lugu, et kui mina sündisin, siis minu õde, vanem õde, oli veel väga pisike. Ja tema ei osanud öelda õde. Ja tema hakkas mulle ütlema Ode. Ja sealt on see tegelikult see Ode juba minuga terve elu kaasas käinud. Ja on kaasas käinud minuga ka juba ülikooli ajal, kui tuli teha esimese disainiprojekte, oli mul juba Ode logod asjadel peal. Ja siis edasi ka juba, kui ettevõttele nime mõtlema hakkasin, siis oli see Ode väga loogiline valik ja tunnen ennast selles Ode kehas väga hästi. Alustasin ma Ode tegemistega pigem laste rõivaste alal. Minu suur muusa on minu tütar Emma. Ja tema pärast ma ka seda Ode disaini planeerima hakkasin ja töökohta Raplamaale just tema pärast. Aga praeguseks hetkeks olen ma juba jõudnud oma kollektsioonitoodetega sinnamaale, et kõik tooted valmivad väärtustava taaskasutuse põhimõtetel. Küll on kahju, et Kreenholm enam ei ole. See on ka tegelikult siin juba retrokangas. Kui peaaegu õnnestus sõikane kollane ka saada, aga näed, üks teine jõudis ette. Ja otse loomulikult lähevad retrokleidil ette retrokleidil. Need on küll vanaema kaartist. Kas neid siit teed sa ise? Jaa, neid ma teen ise, jah. Ja ma kasutan ära kangaste jäägid. Ja trükkin ise templiga siis kanga peale. Ja kinnitan kuumaga sildid. Ma ei teeli neid mitte kuskilt ise teen. Mis sind õmblemise juurde tõi? Ma ei saanud juksurikooli sisse. Ja peale seda siis omandasin hoopis rõivaste tehnilise disaini eriala. Aga mis mitte ei nüüd oma ettevõtte juurde, oli ikkagi puhtalt see vajadus, et olla perele lähemal ja luua endale töökoht Raplamaale. Vaatamata sellele, et me kõik oleme siin toimetamas Raplamaal üksid, ajades oma väikseid äriasju ja pereasju ja kõike muud oleme seotud väga tihedasti ka kõikide teiste pisikeste tegijatega ja suuremate tegijatega. Mul on rõõm olla rabavate Raplamaa tegijatega siin samas Raplamaal. Kõik minu kollektsioonitooted sünnivad alates selle aasta algusest väärtustava taaskasutuse meetodil ja ma annan alati enda kollektsioonitooteid uues mõnele vanale kangale või rõivaisemele uuelu. Siin on mul näiteks laua peal ühed bagipüksid, sellised natukene kotakad poistepüksid, mille ma teen vanadest teksapükstest ümber, mis on juba natuke oma elu ära elanud ja argivahelt lõhki kantud.
Ema, ma arvan, et sa peaksid ise ettevõtjaks hakkama. Teatasin ma järgmisel hommikul rõõmsalt. Ise röst sai ja kahe suupuulega mugides.